J'y suis. NeoGate se fait discret depuis quelque temps, mais ils sont à la tête du marché antivirus. Je ne serais pas étonné que les Kelly aient quelque chose à voir là-dedans. Mais bientôt, ça ne sera plus que de l'histoire ancienne. Écoutez, je veux y mettre fin autant que vous. Mais rassemblons d'abord toutes les preuves avant de tout faire sauter. C'est notre objectif depuis le début. Je suggère de pirater le réseau de caméras pour en savoir davantage. Ces images nous viennent d'un second sous-sol situé sous la salle des serveurs. Quelqu'un veut y jeter un œil? Alors ça contient un petit cocktail de toxine botulique, conotoxine, succinmétonium. Bref. À quoi bon entrer dans les détails puisque tu comprends pas? Disons juste qu'il fallait pas mal d'essais pour trouver le bon dosage. Faudrait pas que ça tue trop vite, ou que ça contamine les Oh organes. mon Dieu. C'est là qu'ils implantent les micropuces. Et qu'ils les testent. Bagley, enregistre bien ces images. Elles seront parfaites pour mon dossier. En voilà davantage. Content de savoir que les normes sanitaires sont respectées. Il ne faudrait pas risquer une infection. On continue. Le problème, c'est vraiment les convulsions intenses déclenchées par les micropuces et la possibilité d'endommager gravement la marchandise, disons, précieuse. Les yeux sont les plus vulnérables. Selon les premiers tests, la microcharge est peut-être le problème. Bien que les dommages au tronc cérébral inférieur soient minimes, ils suffisent à engendrer des convulsions violentes. C'est bon, dans ça ira, environ Bagley. 34% Arrête. des cas. Je pense qu'on a assez d'images. Je vais faire des cauchemars pendant un bon moment. Les responsables de cette opération méritent une place spéciale en enfer. Voilà, toutes les données de la poule aux œufs d'or, en plus de ses images et de sa participation aux attentats. Ça devrait suffire à la faire incarcérer. Ouais, j'espère. Je crois qu'il est temps de tout faire péter et de désactiver ces micropuces. Non, que oui. C'est ouvert. Oui, bien joué. C'est l'heure de défoncer l'opération de Marie Kelly. On fait péter les serveurs. Ça va le faire. Les micropuces sont hors service. Je crois que la poule aux œufs d'or des Kelly est cuite.
Bagley, c'est de pire en pire, tes blagues. Quittez la zone, n'importe qui ne vous arrivera la même chose, d'accord? Ça devrait suffire d'être sec. Je vais contacter le bureau du procureur général au plus vite. Pas de temps à perdre. On va enfin faire tomber Mary Kelly. Merci. Ne nous décevez pas, Kathleen. On fait quoi maintenant? Il reste encore des tas de gens avec une puce. Dans quelques instants, Mary Kelly s'apercevra que ses esclaves personnels ne le sont plus et qu'ils vont devenir des témoins gênants. Nous devons l'appréhender avant qu'elle ne se débarrasse d'eux. On peut pas prendre ce risque. Les plans de Kathleen peuvent en souffrir, mais on doit aider les dernières personnes menacées. Le bastion des Kelly se trouve à la résidence Sandstone. Je l'ai indiqué sur votre carte. Marie va sûrement vouloir faire le ménage, si j'ose dire. Et elle contrôle encore toutes les micro-puces à proximité. Nous devons accéder au système de sécurité pour les désactiver, sinon ces esclaves risquent d'y passer. Compris. Trop bien. Ça y est. Hé, regarde ça. Venez donc, vermine. Bordel. Tu m'as marché, saloperie. Ah, vous vous croyez malin, hein? Merde. Peter! Oh merde. Bon, au moins les puces sont désactivées. Marie s'est enfermée dans son bureau en bas, mais la console devrait remettre l'ascenseur sous tension. Oh, et les gardes sont en alerte, alors essayez de ne pas vous faire tuer, entendu? Super. Vraiment génial. Vous devez rester suffisamment longtemps près de la console pour que je réactive l'ascenseur conduisant au bureau de Marie. Ces foutues puces ne marchent pas. Je suis dans mon bureau. Venez exterminer la vermine. Peter est mort. Ramenez vos fesses par ici et écrasez-moi ces saletés de cafards. Ok, on sort l'artillerie. Je mets à couvert. Où ils sont passés? Appliquez ici. Faites votre boulot, bordel. Ah, c'est la merde! En plein dans le mille! Je souffle, ça pas mal. Allez, couvre-moi pour ça. Touché!
près de la console pour que je réactive l'ascenseur conduisant au bureau de Marie. Ces foutues puces ne marchent pas. Je suis dans mon bureau. Venez exterminer la vermine. Peter est mort. Ramenez vos fesses par ici et écrasez-moi ces saletés de cafards. Toi, t'aurais pas dû me faire chier. Où ils sont passés? Rappliquez ici. Faites votre boulot, bordel. Abandonne, vous trouvez. C'est bon, les ascenseurs fonctionnent et vous pouvez accéder au bureau de Marie. Ah, et l'inspecteur Lowe est en ligne. J'ai peur qu'elle ne soit pas de très bonne humeur. DedSec, qu'est-ce que vous foutez là? On avait un accord. Les choses sont faites à ma façon. C'est pour ça qu'on a rassemblé ces preuves. J'ai tous les éléments nécessaires. Est-ce que votre paperasse l'empêchera de tuer ses esclaves? Cette femme est un chien enragé, Lo. C'est pas la peine de relancer le débat, on n'a pas le temps. Allez-y et empêchez-la de commettre l'irréparable. J'arrive. De sale rat. Voilà DedSec. Au moins vous tombez à pic. Les flics viennent pour t'embarquer. Oh, mais je compte bien là-dessus, mon chou. Plus personne ne bouge. Éloignez-vous d'elle. Marie Kelly, vous êtes en état d'arrestation. Qu'offrez-moi, inspecteur. Je suis disposé à me présenter devant votre fichu tribunal. Mais ne comptez pas sur moi pour m'éterniser inutilement. Hé, les nazes! Je vous ai donné un but dans la vie, alors que cette ville vous vomissait! On se retrouvera très vite, croyez-moi. Stop! Vous ne pensez pas qu'elle va vous laisser lui rafler sa prise du siècle? Qui tu protèges? Le peuple ou le système? Promettez-nous qu'elle s'en tirera pas. Putain de flic! Allez-y, je prendrai le relais. Eh bien, DedSec, vous avez eu ce que vous vouliez. Marie est neutralisée, de façon permanente. Je voulais faire les choses correctement, mais après tout ce que j'ai vu, je ne pouvais plus la laisser vivre. Ça devait arriver, Lo. Elle a eu ce qu'elle méritait. Pour tous ceux qu'elle a fait souffrir. Pour Angel. Vous avez fait ce qu'il fallait. Honnêtement, elle le méritait.
Tu traites les gens pire que des animaux, tu crèves comme un animal. Londres ne s'en portera que mieux. Je ne sais pas. C'est une idée de la justice qui n'est pas la mienne. En tout cas, ce n'était pas la mienne au début de tout ça. La reine est peut-être tombée, mais il reste de nombreux pions du clan Kelly, prêts à en prendre la tête. Tu as raison, Bagley. Je vais garder l'œil ouvert. Si j'entends quoi que ce soit au sujet du clan Kelly, vous serez les premiers informés. Vous êtes de bons partenaires, DedSec. Continuons cette collaboration. Désolé. Si les autorités vous demandent de vous soumettre à une inspection, elles attendent votre... Vous allez adorer. Amish m'a prévenu que Nigel Cass était sur le point de dévoiler un nouveau projet ignoble lors d'une conférence de presse. Oh ben, rien de très surprenant alors. Et pourquoi c'est censé me plaire? Parce qu'Amish a convaincu son contact d'Albion de nous parler. Apparemment, les choses n'ont pas été faciles depuis les facéties de Radu, et il est particulièrement nerveux ces temps-ci. Mais sa taupe pourrait nous fournir des informations utiles. Vous avez rendez-vous au Drowning Post. Je dis pas non à une petite pinte, en attendant de mettre un coup de boule à Cass. Ah oui. Vous avez lu les derniers rapports de terrain? Le clan Kelly intensifie ses activités à Camden. Merde! Tuer Marie Kelly semble n'avoir fait que renforcer son équipe. C'est consternant, non? Bah c'était une étape essentielle, oui. Mais on peut pas s'attendre à ce que le clan disparaisse du jour au lendemain. Ça semble un peu vain au final, non? C'est comme si rien ne pouvait changer. Nous, on fait changer les choses. On a sauvé des milliers de gens de l'esclavage. On peut pas forcément régler tous les problèmes. Mais on peut améliorer le sort de beaucoup de gens. C'est un argumentaire qui se tient. Non. La forme? Je suis un peu désolé de pas être là IRL, mais y a pas moyen que je sorte de ma tanière. Par contre, c'est bon, je garde une connexion cryptée avec votre planque. J'ai eu un échange avec votre ami, là, Richard Malik. Un ancien agent des Sœurs et un ancien d'Albion qui discutent. Normal. Bref, il m'a montré ce fichier audio, là. Vous devriez écouter, c'est peut-être du lourd. Très bien, je t'écoute. Et quand t'auras une minute, va voir Malik et mets-lui un bon crochet dans le foie de ma part. Comment ça, l'enquête n'a pas été ouverte? C'est une blague? Vous êtes de la police ou pas? Tout à fait. Et je ne sais pas quoi vous dire d'autre. Mon amie journaliste a disparu. Elle travaillait sur un article à propos des Sœurs, comme quoi ils enlèvent des gens. Je suis très inquiète, c'est vraiment louche, non? Écoutez, l'enquête n'a pas été ouverte et la décision a été prise plus haut, beaucoup plus haut. Vous comprenez? Vous en avez vraiment rien à foutre. Bordel, mais c'est pas possible! Bon, je vais raccrocher. J'ai tout enregistré. C'est un mandat d'arrestation frauduleux au nom de la journaliste. Apparemment, les Sœurs ont une fâcheuse tendance à capturer des innocents et notre reporter s'en est mêlé d'un peu trop près. Elle a besoin de nous. D'accord. Allez, on s'en occupe. J'ai marqué sa dernière position connue sur votre carte, mais vous devriez vous dépêcher. Elle est suffisamment récente pour que les Sœurs n'aient pas eu le temps de la rattraper. C'est à cet endroit que la journaliste a mystérieusement disparu, alors qu'elle enquêtait sur des mystérieuses disparitions en lien avec les Sœurs. Voyons voir ça. Je pensais qu'on aurait de l'avance sur les Sœurs et leurs méthodes dignes de la RDA, mais je vois des traces de lutte. Je vous ai tagué des preuves à me faire analyser. Il me faudrait juste des photos en haute résolution. On dirait qu'il y a quelque chose d'intéressant sous cette voiture. Déplacez-la, qu'on puisse regarder de plus près. J'ai entendu quelque chose.
Des empreintes de pneus relativement récentes, 63,2 cm de diamètre, gabarit commun pour les véhicules à grand châssis comme un fourgon ou une camionnette. Un fichier de notes est ouvert. On dirait celui d'un journaliste. J'ai ajouté une transcription sur votre disque de données. On sait où elle se trouvait, c'est déjà ça. Merci, Bugs. Quelqu'un a peint les caméras de sécurité avec une bombe. Merde! Que fait-on? Oh, hé, calmez-vous. Vous pensez que je vous ai fait prendre toutes ces photos pour les poster sur mon invite? Si vous trouvez le hub CityOS, je pourrais les comparer avec les images de vidéosurveillance et établir à quel moment la journaliste s'est fait enlever. Ça nous donnera peut-être un indice. Reçu 5 sur 5. J'ai trouvé. Voici l'image juste avant qu'il repeigne la caméra. Remarquez le van en arrière-plan. La bribe d'immatriculation indique un véhicule du gouvernement. Fascinant. Cela confirme que la journaliste s'est sûrement fait enlever par les Seurs. Savez-vous qui pourrait savoir où un agent des Seurs conduirait un journaliste détenu dans une semi-légalité? Un autre agent des Seurs. J'ai Malik en ligne. On peut lui faire confiance? Il le faut vraiment. Oui, peut-être que j'ai des idées derrière la tête. Ou peut-être... Regarde bien la peinture sur la photo. On ne la trouve pas dans le commerce. C'est du CARC. Un revêtement résistant aux agents chimiques. Usage militaire. Tu te souviens que tu m'as sauvé d'Albion? Va te faire voir! Non, arrête. C'était marrant. Bref, je voulais me rendre utile, donc j'ai installé un verre dans leur système de communication. Et j'ai découvert, entre autres, des infos sur leur demande de matériel. Bagley peut y accéder. On dirait qu'Albion vient de commander une caisse de peinture CARC de la même couleur au centre d'internement d'Albion. Je vous transfère les coordonnées. C'est le centre d'internement d'Albion. La journaliste qui enquêtait sur le programme de kidnapping illégaux des Seurs devrait se trouver dans l'enceinte. En mode recherche. Commence la fouille de la zone. Aidez-moi! Restez sur vos gardes et fouillez le périmètre. Les personnes sont déclarées à être vigilantes et à signaler toute activité suspecte. Aidez-moi! Faites-la sortir. Vous leur avez bien faussé compagnie. Merci de m'avoir sauvé la peau et tout ça, mais on n'a pas de temps à perdre. Si je me tire pas au plus vite, genre ce soir, je suis carrément foutue. Ça tombe bien, je suis de DedSec. Qu'est-ce qu'on peut faire pour toi? Ok, alors vous aurez peut-être plus de chance que moi. En fait, les Seurs ont des femmes de ménage et les terroristes de la TOAN, ils font toiletter leurs chiens au même endroit? Bah, les Seurs peuvent embarquer, sans mandat. Et leur convention de fouille merde, là, ça rend tout ça légal. Mais comment c'est possible? Depuis que Londres est sur CityOS, les Seurs ont un accès illimité à tous les mails, à tous les appels, à toutes les caméras de sécurité. À tout. Avec autant d'informations sur nous, la question, c'est pas comment ils peuvent faire ça. C'est qu'est-ce qui les en empêcherait, finalement. C'est pas possible.
D'accord, écoute, va à l'adresse que je vais t'envoyer. Quelqu'un va t'apporter un nouveau passeport. Je te souhaite bonne chance. Quand la journaliste sera en lieu sûr, je lui donnerai accès aux ressources de DedSec, qu'elle puisse finir son reportage. Bien vu, Bagley. Je pensais pas en être capable. Merci, c'est sympa de venir. Moi, ça va pas très fort en ce moment. J'ai un vieil ami qui s'est fait bien amoucher l'autre soir. Je voudrais lui rendre visite, mais bon... Voilà, quoi. C'est plutôt moche. Ouais, c'était une bande d'enfoirés du BAP. Ils savaient que mon pote était pas d'ici. Ils criaient « L'Angleterre aux Anglais, l'Angleterre aux Anglais !» en lui mettant des coups de pied dans la gueule. Qu'est-ce qu'on peut faire? Je sais pas. Je sais pas. Pauvre bougre. C'est un paradoxe classique. Plus une société devient merdique, moins on veut la partager. Notre pays connaît un pic de violence envers les immigrants commise par des groupes organisés tels que le BAP. Saleté de bordel. Il y a forcément quelqu'un qui tire les ficelles. Le BAP, ou Bloc d'Action Patriotique, semble bénéficier de financements et d'appuis anormaux. Il est sans doute chapeauté par une organisation criminelle d'envergure. Une petite enquête ne serait pas de trop. Voici Kennington Park. D'après des articles locaux, ce lieu serait occupé par un violent groupe xénophobe se faisant appeler le Bloc d'Action Patriotique. Où est la police quand on la... Il y a vraiment des connards ici maintenant. On va pas dire qu'on n'a pas été prévenus, hein. Durant des années, des décennies. Les intellectuels nous ont rabâché qu'une immigration non contrôlée conduirait à notre perte. On nous a annoncé une rivière de sang débordant des caniveaux qui finirait par tous nous emporter. Et nous y voilà, des centaines de milliers de sans-papiers enfermés dans le bar, sans parler de ceux qui traînent dans les rues. Moi, je dis qu'il est peut-être temps de les envoyer dans le bourbier de week-end. Dehors, les immigrés! Mince alors! Quoi, je dis ce que je pense? C'est des gens qui vivent et qui pensent pas comme nous. Qui débarquent et qui veulent mettre le dawa. Ben moi, je préfère comme c'était avant, tu vois. Ils arrivent avec tous leurs problèmes, là. Mais c'était déjà bien assez la merde comme ça. Alors, soit ils dégagent, soit on les défonce. À eux de choisir. Qu'est-ce qu'il se trame? Écoutez, je n'ai pas tellement envie de me battre. Attendez, vous faites partie de ceux qui manifestent contre les manifestants? Non. Oh, Dieu soit loué. Je n'ai rien contre les immigrants ou les réfugiés, bien sûr. Mais je suis réaliste. Nous ne pouvons pas tous les aider. Nous n'avons ni les ressources ni l'infrastructure nécessaire. Il faut parfois savoir dire non. Elle n'est plus loin. Armez-vous. Armez-vous et vous laissez pas intimider par ceux qui prétendent que vous êtes des extrémistes. Ce qui se passe dans les rues nous donne raison. Nous sommes actuellement en alerte. C'est ma ville ici. Je vais où je veux.
Voilà un email intéressant. Il semble que le BAP rendait compte à quelqu'un se faisant appeler le Martin Pêcheur, qui les encourage à attaquer les immigrants. Fascinant. Il y a d'autres infos? Le GPS de l'ordinateur indique un point de rendez-vous régulier entre le Martin Pêcheur et au moins un membre du BAP. Je ne pense pas qu'il se retrouve pour échanger des autocollants ou des gommettes de licorne. On devrait trouver quelque chose d'intéressant là-bas. Je vous transfère les coordonnées. Dégagez, j'en ai marre de vous. C'est là qu'un organisateur du BAP se réunit régulièrement avec le Martin Pêcheur, qui semble tirer les ficelles du bloc identitaire. Allez, trouvez-le! Drone, protocole de recherche. Abandonne. On ira doucement. Albion a mis votre camarade derrière les barreaux. Donc tant que vous ne faites pas de grosses bourdes, vous êtes mon agent préféré aujourd'hui. Ça craint, mais on a un travail à finir. C'est là qu'un organisateur du BAP se réunit régulièrement avec le Martin Pêcheur, qui semble tirer les ficelles du bloc identitaire. Ce genre de rencontre dans un commissariat, ça me rend nerveux. C'est une bonne couverture. Si jamais tu te fais repérer, on pensera incontestablement que tu t'es fait coffrer. Ça me fait bizarre d'être assis là sans menottes. Bon, qu'est-ce que t'as trouvé pour nous? J'ai trouvé une liste de noms. Tout un tas de gens du coin qui seraient susceptibles de réagir sans conteste avec violence, d'après Filament. T'as envie qu'on se défoule un peu? Oh, plutôt 2 fois qu'une. Du sang et de la violence à la télé. C'est tout ce que le Pékin moyen attend, non? Ça te gêne? Et t'es sûr que ça va pas nous retomber dessus? Les Sœurs veulent la même chose que vous, tu sais. Virer tout le monde sans ménagement et résoudre la crise des immigrants. Tu rendrais un service public, en vrai. Moi? Rendre un service public? On aura tout vu. De nombreux fichiers ont été ajoutés sur le lecteur. Et voyez-vous ça, le Martin Pêcheur est un agent des Sœurs. Alors ce sont eux qui alimentent le BAP. Quoi? Sérieux? C'est les Sœurs derrière tout ça? Tout est dans ces fichiers audio. Sinon, vous n'avez qu'à demander au Martin Pêcheur en personne. La police lui prête un bureau dans ce commissariat. Excuse-moi? Pourquoi? Parce que ça lui fait moins de transport, qu'est-ce que j'en sais. Trouvez-le et neutralisez-le, qu'on puisse couper les vivres du BAP.
Martin Pêcheur éliminé. Ces crapules xénophobes peuvent toujours courir pour se fournir en équipement militaire à présent. J'aimerais pouvoir en dire autant à propos d'Albion. Puisqu'on en parle, vous feriez peut-être bien de déguerpir. Les pouvoirs en place essayent de provoquer la violence des immigrants pour justifier leur chasse aux sorcières. Une idée? J'ai demandé à Malik de me livrer son analyse. L'armée étouffera l'affaire si ça sort dans les médias. Alors il faudra tout publier vous-même. Le protocole des Surs préconise 2 choses. Bombarder Internet de fake news et prendre de la distance avec l'incident. Comme la propagande fonctionne, personne ne saura distinguer le vrai du faux. Et le temps que la poussière retombe, toute personne ayant des preuves aura disparu. C'est parti. Ouais, d'accord. Voilà. Suite à des rumeurs sur la présence d'agitateurs dans les rangs des contestataires, la manifestation clandestine de Kennington Park a été annulée. Les Surs confirment que certains des organisateurs qui faisaient l'objet d'un mandat ont été interpellés. C'est ici? Alors, et notre contact? Mauvaise nouvelle de la part d'Amish. Son contact est en retard. N'hésitez pas à vous mettre à l'aise. Que dans les casinos normaux. Et sans cet argent, il serait à la rue. C'est pas moi qui vais leur... Encore à se dégrader le lobe frontal? Qui êtes-vous pour me juger, imbécile de robot? L'attaque a eu lieu au moment même où le PDG d'Albion, Nigel Cass, annonçait une nouvelle initiative en matière La de télé sécurité. plus fort, s'il te plaît! Nos caméras ont enregistré la scène de l'attaque. Attention, certaines images peuvent être choquantes. C'est grâce à un travail sans relâche que nous avons pu déployer ces points de contrôle. Attention 43C, préparez-vous à attaquer. Parez à faire feu. Parez à faire feu. Menteur! Espèce de sale menteur! Tu vas tous nous tuer! Tandis que les agents du gouvernement préparent une annonce, Nigel Cass déclarait ceci. Nous attaquer, moi et mes hommes, c'est une chose. Nous sommes entraînés pour combattre ces monstres, mais je ne tolérerai jamais qu'on touche aux civils. Cette ville mérite la paix. Je vous le promets. Si rien ne change, ces attaques continueront. Nous ne pouvons plus rester cloîtrés chez nous. La peur au ventre. Les criminels. Les terroristes. Nous pouvons les empêcher d'agir. Et pour cela, j'ai un plan. La police et les politiques ont peut-être baissé les bras. Mais moi, je n'abandonnerai pas. Merci. Alors ça fait plaisir. C'est Cass qui doit prendre les choses en main. Jamais de la vie. Encore une de ces raclures à vide de fric. Arrête, Nigel Cass est le seul qui en a quelque chose à battre de cette ville. Crève! Hé, baissez d'un ton! Restons courtois. C'est son problème, non? Moi, je m'en fous. Je vais pas aller le voir pour lui dire... Putain de merde. Dites-moi que vous avez pu rencontrer mon contact et qu'il n'avait rien à voir là-dedans. Ton contact s'est jamais pointé, Amish. Mais franchement, c'était un coup fourré. Typique de Nigel Cass. Si j'ai tort, je mange mon chapeau. Son discours, les caméras, tout est bien trop parfait selon moi. Nous devrions inspecter les lieux de l'assaut. Non, mais tu comprends pas. Radu était complètement à l'ouest ces derniers jours. Il délirait en disant qu'il fallait absolument arrêter Cass, peu importe le prix à payer. Le timing est trop parfait. Cass qui annonce sa nouvelle initiative de sécurité et qui se fait attaquer en public? Mais bien sûr. J'espère que vous avez raison et que c'est pas Radu qui a pété les plombs. C'est scandaleux. Des mercenaires qui patrouillent dans la rue. Qui nous menacent? On se croirait dans une dictature pourrie du tiers-monde. Comme une prison géante à ciel ouvert. Et la liberté dans tout ça, hein? Et le traitement équitable. Des soi-disant soldats qui peuvent nous opprimer et nous battre. Et on devrait se laisser faire? C'est n'importe quoi. Le gouvernement dit que c'est nécessaire. C'est la faute du gouvernement. C'est le site où Nigel Cass s'est fait attaquer. Mais surprise, surprise, sa clique de malandrins a déjà fait disparaître toutes les preuves. Comme c'est étrange. Albion essaie de balayer toutes les preuves. Je trouve ça légèrement incriminant, pas vous? Possible. Si vous cherchez des indices, je pourrais peut-être reconstituer l'attaque en réalité augmentée.
Oh oh, vous êtes vraiment un chic robot, mon cher Bagley. Il y a un relais CityOS à proximité. Vous y trouverez les données dont j'ai besoin. Laissez-moi m'en charger. Vous devez récolter des données afin que je puisse reconstituer une scène en réalité augmentée. Observez, signalez, c'est réglé. Ça devrait convenir. Regagnez le lieu de l'événement pour voir la reconstitution. CTOS AR. Data reconstruction in progress. Tout cela me semble pro-terroriste, dans le sens où ça a l'air à la fois pro et en faveur du terrorisme. Alors, notre homme peut se procurer du matériel professionnel. Ça ne nous aide pas beaucoup. Je vais voir ce que je peux trouver. Recherche dans les bases de reconnaissance faciale et le voilà. Radu Florin, un employé d'Albion bien comme il faut, jusqu'au jour où il a tenté d'écraser son patron avec un camion piégé. Radu? Oh merde! C'est le type qui m'a rencardé sur Thémis, mon contact chez Albion. Ça alors? Ce n'était pas du tout un coup monté. Quelqu'un a vraiment essayé de l'assassiner. Qu'est-ce qu'il a bien pu trouver pour en arriver à un truc aussi extrême? Vas-y, Bags. Regardez-moi ça. Il y a une boîte noire sous le châssis du camion d'Albion, comme dans les avions. Je pourrais tenter de localiser la boîte noire. Elle nous indiquerait l'emplacement actuel du véhicule. Pourriez-vous également vérifier les plaques, Bagley? Bien sûr, je vais également surveiller les échanges d'Albion et fouiner là où ils s'y attendent le moins. C'est pas comme si je m'occupais de tout. Cela ressemble à une histoire d'employé en colère. Cass a dû faire un sale coup pour mettre le pauvre bougre dans cet état. Tant mieux pour nous s'il y a des tensions dans leur rang. Ça veut dire qu'ils ont un point faible qu'on peut exploiter. Allons examiner de plus près le camion de l'attaque. D'après les conversations radio d'Albion, ils ont reconduit le camion jusqu'au site de l'attentat de la TOAN. Et encore plus étrange, ils en ont profité pour y ramener la dépouille de Radu Florin. Comment? Pourquoi diable l'amènerait-il à la TOAN? C'est Albion qui coordonne les efforts de nettoyage du site, ce qui est plutôt vague. C'est leur dépotoir en fait, non? Pour les problèmes qu'ils veulent faire disparaître. Si on trouve le camion, on trouve Radu. D'accord. De ma gueule. Attention, il est de votre Sérieux? Je suis sur les lieux de l'attentat de la TOAN. C'est là qu'Albion a garé le camion de l'attaque de Finsbury? Tout à fait. Toutefois, on ignore pourquoi ils l'ont amené ici. Voyons voir ce que je peux trouver.
croisés. Ça ira mieux demain. C'est le camion qui a commis l'attaque de Finsbury. J'ai une correspondance d'immatriculation. La dashcam est inexploitable, mais les caméras sur place ont fait un enregistrement audio. Écoutons ça. Oh merde, il est vraiment amoché. Bah c'est ça quand un véhicule explose. C'est moche, je le croisais souvent au service de R&D. Tu le connaissais toi? Carrément pas. Et puis j'en parlerai pas si c'était le cas, si tu vois ce que je veux dire. Je détecte à proximité plusieurs optiques dénuées de signes vitaux. C'est par là que nous devrions chercher le corps du chauffeur. Ça marche. Vous avez fait quoi? Attends, c'était quoi ça? Oh là là, il est complètement décomposé. Ça peut pas être lui notre coupable. Bah, ça me dégoûte. Oui, à en juger par son état de décomposition, je dirais que cette personne est morte pendant l'attentat de la TOAN et un mystère de résolu. C'est quoi ce truc? Perte de temps, ouais, ça sert à rien. C'est lui. J'en suis sûre. Il est couvert de brûlures. J'aperçois un bout de métal abîmé dans sa caboche. C'est peut-être son optique. Oui, mais ça ne suffira pas à arrêter notre super Bagley. Je suis en train de récupérer tout le contenu de son cloud. Je vous recommande de quitter les lieux. Il faut vraiment être un monstre pour utiliser cet endroit et y balancer des cadavres. On exhume encore des cadavres des décombres de la TOAN. Ils peuvent donc tuer n'importe qui sans être inquiétés. J'ai déchiffré un fichier audio trouvé sur le corps de l'assaillant. Je lance la lecture? À toi de jouer, Bugs. Il les a lancés, maman. Ils attendent là-haut et personne n'est au courant. Les gens pensent que ce type les protégera, mais ce n'est pas son but. Son but, c'est de prendre le contrôle. Il les a envoyés là-haut pour nous surveiller, et pire. Il dit que c'est la justice. Les drones Thémis. Quelle blague! Le projet était mort, mais il a demandé à l'équipe de concevoir une mise à niveau pour activer un redémarrage du système et... Tu détestais toujours que j'utilise mes mots compliqués. Je dois empêcher ça. S'il n'est plus là, ça n'arrivera pas. Maman, je vais faire quelque chose d'horrible. Enfin, c'est ce que diront les gens. Si seulement ils savaient ce que je sais, ils changeraient peut-être d'avis. Ils verraient que je ne suis pas un monstre. Maman, moi j'essaie de l'arrêter, le monstre, pour empêcher une horreur. Est-ce que toi, tu tuerais quelqu'un? Est-ce que tu le ferais si c'était vraiment horrible? Pardonne-moi. Je t'aime. C'est une plaisanterie. Je ne peux pas croire que ces drones Thémis sont au-dessus de nos têtes depuis tout ce temps. Une mise à jour système et ils se transforment en tueurs.
Ça peut prendre des mois, mais Cass est capable de remettre le projet sur pied. À moins qu'on ne détruise directement les drones. Eh Bugs, par hasard, les données Thémis qu'on a effacées chez Tidis, tu t'en souviendrais assez pour nous bricoler une meilleure mise à jour en mode rétro-ingénierie? Je vous propose encore mieux. Coder un virus directement à partir des données. Bagley, comment tu as pu garder une copie des données de Thémis? C'est moi qui lui ai demandé. C'est idiot de bazarder des données comme ça. On sait jamais ce qui pourrait nous être utile. Bref, si on s'en servait pour infecter les drones... Albion a un hub de communication centrale à Tower Bridge. Si vous transférez le virus là-bas, tous les drones se le prendront en pleine face. C'est parti. Foutue machine. Salope de machine à PV volante. Quel crétin ce drone.